Саха сирин сэдэх маллара диэн Национальнай художественнай музей киэҥ хабааннаах научнай бырайыага культура эйгэтин бөҕөргөтүүгэ туһуланар. Бу өрөбүлгэ Сунтаар улууһун уус-уран нэһилиэстибэтэ диэн альбому сүрэхтээтилэр. Саргылана Федорова салгыыр. Сунтаар музейдарыгар 17-ис 19 үйэтээҕи биоһунтан тахса экспонат харалла сытар. Онуоха 2013 сылтан Национальнай художественнай музей бырайыагын кытта үлэлэһэн, 12 оҥоһук чөлүгэр түһэрилиннэ. Улахан быыстапка тэрилиннэ уонна республика историятыгар аан маҥнайгы улуус баайын-дуолун туһунан кэпсиир альбом күн сирин көрдө. Үс омук тылынан английскайдыы, нууччалыы, сахалыы уонна аан дойдутааҕы куоттаах ЮНЕСКО дойдуларыгар электронно барар. Инньэ гынан бу үөрэтиллии, чинчиллии барда. Манна элбэх учуонайдар үлэлээтилэр. Сүрдээҕин дьаныһан тураннар үлэлээн, оннуттан бу биһиги эмиэ Унтаар музейын үлэһиттэрэ бука бары оттон материаллары булууга көрдөөһүҥҥэ умнуллубута эбит. Ону олох икки аҥаар сыл кэриҥэ барытын ымпыкчаан, ымпыктаан-чымпыктаан үөрэттибит. Саха сирин сэдэх маллара бырайыак араас улуус музейдарыттан бастыҥ уус-уран оҥоһуктары түмэн киэҥ эйгэҕэ таһаарар. Бырайыак иһинэн сунтаардар тыһыынча ахсаанынан альбом таһаартардылар. Манна история кэрэһиттэрин түмэн киллэрдилэр. Тэхтик туттуллубут былыргы сыллартан кэлбит биһи өбүгэлэрбит, биһиги эбээлэрбит, эһэлэрбит туттубут тэриллэрэ бу историяҕа киирэн хаалла. Онон биһиги бу кэнэҕэс кыччаппытыгар уонна тобу билиҥҥи олохпутугар биһиэхэ хуолталааҕын бэлиэтээммит отобу үп-харчы конечно наһаа элбэҕэ хуохта буоллар бу хуолта буламмыт биһиги көрөммүт кинигэ таҕыстыбыт. Бу бырайыагы ойуулуур-дьүһүннүүр музей үлэһиттэрэ иллэрээ сыл саҕалаабыттара. Икки сыл иһигэр элбэх улуус сэдэх матырыйаала көрдөрүлүннэ. Инникитин ол экспонаттар биир тиһиктэрэ оҥоһуллуоҕа. Ону хунтаардар аан бастакыннан хомуллан, тэриллэн, дириҥ бу ис, ис өттүн перспективатын көрөннөр туоха олох үп-харчы буланнар бэйэлэрин бу 15 музей раритеттарын уонна өссө элбэх туох частнай коллекционердар үлэлэрин отон көрдөрүллүбүтэ выставка ону бартын бу научнай каталогка киллэрдилэр. Сунтаар улууһун уус-уран үлэтин кэпсиир альбому үгүс киһи сэргээтэ. Аны сотору кэминэн музейга Бүлүү бөлөх улуустарын культуратын уонна историятын сэһэргиир быыстапка арыллара былааннанар. Саргылана Федорова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.